Hola, hoy nos encontramos en un sitio diferente, estamos en la naturaleza y voy a aprovechar para enseñarles unas cuantas palabras en inglés y en alemán de la naturaleza. Heute machen wir eine Wanderung. Today we are going to make a hike. Der Weg, the path. Ein kleiner Wasserfall, a small waterfall. Frisches Wasser, fresh water. Der Baum, the tree. Natur, the nature. Die Blumen, the flowers. Ein kleiner Bach, a little water stream.